Setelah sebelumnya sempat diterapkan pembelajaran jarak jauh selawas seminggu, pembelajaran tatap muka pun kembali dilaksanakan di seluruh satuan pendidikan mulai dari tingkat PAUD hingga SMP di Banjarmasin sejak 9 Oktober 2023. Namun kondisi kabut asap wahini masih cukup tebal menyelimuti kota Seribu Sungai ini. Setelah sebelumnya sempat diterapkan pembelajaran jarak jauh selawas seminggu, pembelajaran tatap muka kembali dilaksanakan di seluruh satuan pendidikan mulai dari tingkat PAUD hingga SMP di Banjarmasin sejak 9 Oktober 2023. Namun kondisi kabut asap cukup tebal wahini masih menyelimuti kota Seribu Sungai ini, di antaranya di kawasan Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Timur. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa, 10 Oktober 2023, memadahakan lahan kosong di daerah perbatasan paling rawan terbakar, maka berdampak pada sekolah-sekolah nang berada di kawasan tersebut. Pemerintah kota, ujar Arifin Nur, akan melakukan koordinasi wan evaluasi terkait kebijakan penerapan kembali pelaksanaan pembelajaran jarak jauh dengan melibatkan Dinas Pendidikan, Dinas Kesehatan, wan BPBD Banjarmasin. Kemarin kan sesuai daripada arahan dari Pak Wali Kota waktu mengeluarkan PJJ untuk seluruh sekolah di Kota Banjarmasin di seluruh tingkatan, bahwa beliau juga akan mengevaluasi kalau memang itu masih, maka PJJ akan kita perpanjang. Nah, tapi dalam suasana tadi ada beberapa bagian sudah kelihatannya sudah agak membagus karena usaha-usaha BPBD seluruh Kalimantan Selatan, dan kita juga kemarin laporan dari Kepala BPBD dan juga Damkar. Nah, mereka mendirikan posko-posko terutama di utara, ya, dan selatan. Jadi ada di utara dan selatan yang disiapkan posko khusus untuk persiapan. Jadi ada ora personilnya, juga ada mobil pemadam kebakaran disiapkan, dan juga kita ada membantu di kilometer 17 untuk pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, kita bantu juga ada satu posko yang kita dirikan di sana untuk dari Kota Banjarmasin. Nah, kita untuk mengevaluasi itu, kalau memang nanti ada laporan bahwa ada di pinggiran-pinggiran masih ada kabut asap, insya Allah kita akan mengevaluasi dengan Dinas Pendidikan juga LH, atau kita buat edaran lagi untuk diperpanjang lah anunya PJJ-nya. Jadi insya Allah akan kita perpanjang, Pak, kalau itu memang keadaannya tidak memungkinkan. Arifin Nur berharap kabut asap ini secepatnya bisa reda supaya proses belajar bisa kembali nang kaya biasa.